Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango babia su. O dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowela sola bunbunya bwa wenge. Di mala o langa o kalata Yakobo bepasi bao benei miemba botiamu mwa boso na tena mu mulonde mlalo ndebiana di malanga mu esele biso dilonge munu mwenge di masesa wa aloba nomba inei okalata su ya bona Kristu. Di masesa wa aloba Yehova mukoledi di mabola wa masoma di masesa nelongi. Alleluia, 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 amen. Di masesa punta yese sangwasu na munyenge. Di munga abato bese bolalo ba edube. Alleluia, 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 amen. Aquel yese se saloba abato boleyamo. Abasangi temadoina sango akotibiso. Alleluia, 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 amen. Alleluia. Epasa su ya bunya emabusande kalata Yakobo bepasi benei miemba botiama boso na tena mu mlonde mlalo. Na ibene male na bambo bambo wa dia esele na boli nje yewuti sabe la didungu. Oten emakwala bena o weni bewenji na mitango bemawano tete na nyue etitinde onyola pulimanyu mangolo wake mimane otete na nyu lo mapula jita la mambo nde lo si ma wele kusamo yoli nde bato be bwana lo madia wea ikon lo titina lo wele kusato lambo lo mana na ntango pe lo makusanje na lo mabwano nyongi ebanja lo si mabaise loba toso ponda lo mabaise lo lo imakusa ebanja lo mabaise nde na manda mabubi. Lo mapula ndé mambo má malɔ́ndɛɛ́ na limsɛɛ́ njaya nyú yá binyɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́. Amen. Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye. Pɔ́ ndé wɔ́ janɔŋgɔ́ betɛ́mɛ́ díɓɔ́ tɛ́tɛ́ na mwembá ka mambo má isɔ́n. Na mapɔ́tɔnɛɛ́ pɛ́ na tɛ́tɛ́ njé ná yé mbálɛ. Nde Yakɔ́bɔ e ndé tile ya mwembá mwá lóba. Mwembá mwena mú kɔtɔ́ɓɛ́lɛ́ óɓe ɓotédí na ɓato ɓá mabwɛ́ nyɔ́ŋgí nyɔ́ŋgá jɔŋgisɛ. Nde pɔ́ ndé pɔínɔ̄, kaná mudí músáŋgí mú dímsá ɓɛnɔ́, ɓepúlédí ɓá moto na moto nde ɓé timbíɓɛ́nɛ́ epólo ó tɛ́tɛ́ na mwembá. Nyay nyéná, tɔ lambo tɔ diwɔ́ dí sí mawɛlɛ́ ó toŋgwa. Ɓona tɛ́tɛ́ na ɓona yeyɛ, jɛtɛ́ mbálɛ kɛ́ di mawɛlɛ́ ó pɔŋgɔ di oyiŋgísá ńtɛ́tɛ́ na njé dí mapúlanɔ́ ónyólá edúɓá lóɓa na njé dí mapúlanɔ́ ónyólá kúmbá sú nyá bisɔ mɔ́mɛ́nɛ́. Ónyólá mabándan másū má bisɔ mɔ́mɛ́nɛ́, ónyólá penda sú yá bisɔ mɔ́mɛ́nɛ́. Di mapúlá mína, di mawasá mína. Pɔ́ ndé ó ɓato ɓá matútɛ́lɛ́ bisɔ́ ó wasa mína. Ndé ombówá lóɓa, lóɓa mɔ́mɛ́nɛ́ ndé a maɓolɛɛ́ dina. Lambo lá ɓosú dîn dí tɛ́ŋgɛ́nɔ́ ó nɛŋgɛ, yé tɛ́ na ja ɓwá nyɔ́ŋgí ó ɓoléá lóɓa tɔ ɓoléá mɔ́ ó tɛ́tɛ́ na mwembá mwáō, lóɓa ndé a maɓolɛ dina. Ndé tɔ másū e ndé ná dí ɓole, ndé ó ɓola lásū, di sí wasa dina lásū. Aɓándoló ó Kristo, yé na edíŋgɛ́díŋgɛ, jaŋgámɛ́ njǒkwa ó jananɛ mɔ́ eɓánjá mudio na mudio tɛ́ moto a ɓénámá tɔ mulɔ́ŋ mwá ɓato mú māwasanɔ́ ndé musɛ́ŋ mwábū mwá ɓá mɔ́mɛ́nɛ́ tɔ edúɓú ábū yá ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ é malɔ̌ísɛ́ ndé mɔ́mɛ́nɛ́ e lɔ́ndɔ́ pɛ́ mwembá mwá lóɓa ó mutíɓe mwáō. Eɓánjá moto a ɓénámá a tití ná ɓoléá lóɓa tɔ lambo osu mú tɛ́ kɛ́ lóɓa a tútɛ́lɛ mɔ́. Ónyólá njé mɔ́ ó jíŋgea dí mapúlisɛnɔ́ mɔ́ Yehóva ndé ó síkimɛ lásū dí mawasanɔ́ edúɓá díná lásū yá bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ e. Nde ɓotédi tɛ́ ó ɓwá nyɔ́ŋgí edúɓá ŋgɔ́, mú ná sɔ́ŋgɔ́ pɛ́ a ɓolá ndé mlemlem. Na mɔ́ muúndá mwá tɛ́tɛ́, mutimbá ndé muúndá mwá mbóla kwa ɓoɓé ní maíyɛ́ pɛ́ ndé ɓepumá ɓá ɓoɓé. Ɓándoló ó Kristo síbísɛlá nyólo, síbísɛlá nyólo. Mɔ́ ndé dí tá dí tútɛ́lɛ́ Yoane mudúbísedi ó kwalana e mapúlana á nyáŋge na Yesu á nyákɛ. Na ɓáŋgi tɛ́ nyáŋga, na ɓáŋgi tɛ́ sínea ó nyóla edúɓá lóɓa na titíná ná wɛlɛ́ ɓɛ́ mbole dá lóɓa. Ɓona tɛ́tɛ́ na ɓona yeyɛ, di sí ɓɛ́n ŋgeá tɔ pɔ́ ní pɛ́pɛ́. Nyánika ndé ɓoléa lá lóɓa dí maɓoteanɔ́ ndé ó esoká mlema mwá moto ó esoká jɔŋgɛlɛ láō. Ó tên pɛ́ ndé dí ɓolea lá ŋgámɛ́nɔ́ ɓɛ́ kɛŋgɛŋgɛ, nyay ína dí ní búsá tɛ́. Ndé na dí wɛlɛ́ búsa, e sí ɓɛ́ kúmba moto. Ndinyongwanɛ pɛ́ moto a ɓénámá ó ɓola mɔ́mɛ́nɛ́ kajaɓea, ónyólá edúɓá nú nyéná, nú lôm mɔ́ ńduŋgámɛ́ pɛ́ tɔ njé e mapúlɛɛ́ ónyólá njé ná e mɔ́mbɔɛ mɔ́. Di siŋgí pɔ́ ná Kristo ndé e mɓókɛ na mwembá mɔ́mɛ́nɛ́ á ɓee bisɔ́ na di ɓolɛdi á láō epólo. Onyola bibolo ba mwimba mwao. Ongwane pe biso tobotobo. Odijanda onyola longela su la biso momene. E naja kwate naja bole aloba. Disi wasa na bato nde bene biso. Libolo nde monya na dibina mwa mene biso. Libolo epe nde mokaponda mpuli mwao. Eya bena bolanje yena atese no nde moto mpepe. O nyola mulima mwa wadi wadi. Anamsere alao. Mwanutimbisele mulima mongo na mwa munda mwao yete jikasane monika odinala Yesu Kristo. Amen. Tete etenge ndena okusane biso masoma o nyola bonbunya na nyole ya lalunge o sibedi no biso. Dimimbande boso bongo na bosolo bondene. Na bolela wa dipoti na biso jita. To mimba pe di masobeno. Mende penda eyobona maya. Dese to penda edubango. Le biso na mwemba maloba mwende mwemba mwa bosangi. Na mwaso mwa bosangi mbe biso dongola boso buka mambu mese. Le biso. Obaisem lakisa. Omiende mongo de na otet na bona sango. Onyola mamese di bino na matiti kaponda mpuli mongo. Oipotise na mango. Na uma ye na imabele di na longo. Eya be babe na mabwe wa nyongi bapimbeya. Ne bende biana bapimbe di ndeo di na longo. Di na longo di sima pimbise. Di masunga nde. Ndabwango esi mapimbise. E masunga nde. E alango esi mapimbise. E mongisane nde. Ya awanu masenge mka. Obole babanyonga mbale. Epolo odangwa omudina ombale odinala Kristo Yesu sango. Na masosme owa onyola mikusa na bana banyuwe. Obi babo bapendo biedi babo. Bola babo na ndolo obeneno babo. Esibe babo lambola kumba tete. Nde bene belabu na wa. Tia bende babo epolo osengane owa buka bane bese. Na babake owa ndutapu. Bawa senginye na mango umambo mamalunge mabu. Odialongo o mambo wa mina sango babutu botu mabele owa. Banyango wabo mabele owa. Bina bayenu mtombo mtingame na wa. Nedu e liele nyolo tete nao. Osesele mwemba mongo. Tete bulana mbende mwemba mongo. Mongele mabato matiti na manyamwele nje na wao mapulano buka. Londo mlima mababa yuye abakonji na wa. Nedu badna longo ebingeliele nyolo. O malunge mabu. Na ulungela mulongo. Odina la Yesu Kristo. Ke alango esi mawondo. Eyembe na Kristo pe mbale. Nunu mabu pe matanga mao. Amabelo nge. Nde amabene pe monjo wasua. Odina la tete muna na mlimsambi. Amen.